tukubona kurajya ubuzima kandi kuraburira mu busore buri propre butari buriyo ngura shanyura wandike kuri propre niyo original. Amen. Ubusore si bubiri, ubusore ni bumwe. Ubundi umuntu agaza mu busore uburi muri rompoye. Rompoye murayibona uyizunguruka rimwe hanyuma ugafata direction y'ushaka kuja. Iyo uhushije ukaje utari kuja kugira ngo ugaruke biragusaba kubandanya igihe uzohurira n'ahandi hantu wakatuga tukabona kugaruka bizogutwara igihe rero kugira ngo wongere ugaruke usubire mu murongo nyawo. Mugihe rero ukiri umusore, mugihe rero ugifite izo mbaraga, mugihe ugihagaze muri rompoye ugifite amahitamo yo guhitamwo bizima bihitemwo neza utarahusha. Bundi umuntu wayo uja mu Kamenge ari muri rompoye Kotebu uyiheza ukazunguruka ukisanga wije muri riza muri ville kugira ngo usubire ugaruke urakomeza ukatira kuri top 1. Murabona ko ariho gukatira kera wataye wenda mu buzima kuva muri rompoye Kotebu ugera hara kuri top 1 ubiharure ko bizogutwara nk'imyaka 10 igihe cyawe kiba capfuye ubusa. Fatiranya amahirwe y'ubusore bwawe ukiri muri rompoye utarahushizira. Hallelujah. Yesu Imana icyubahiro. Hallelujah, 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 hallelujah. Usora ko uragusaba icyerekezo. Icyerekezo. Twerekerehe dukora iki? Turi mu biki? Duha ivyo dukora. Duha ivyo dukora. Niko ubusore buhaye bukubwira. Niko ubusore buhaye bugusaba. Abakobwa muri hano muraho neza. Mumeze neza. Ibintu byose biza biherera muri tabirenze. Niko bubu bari mu kuvuga ngo ntabirenze. Uzomenya neza ko birenze. Umunsi uzobyuka ugasanga ntukiri umukobwa, ugasanga ntiwabaye n'umugore, ugasanga nturi n'umugabo. Nibwo uzomenya ko bijya byari birenze. Uri mu gukora ikintu cyose ngo ntabirenze, wagira guca ngo ntabirenze ngo se ngo nikiki. Ntabirenze uzomenya neza ko birenze. Uzomenya neza ko bidasanzwe. Uzomenya neza ko hari ibirenze. Umunsi uzobyuka ugasanga ntukiri umukobwa. Ugasanga ati wabaye n'umugore. Umunota umwe imbere yawe nitwawugereranya n'imyaka myinshi. Umunota umwe imbere yawe nitwawugereranya n'imyaka myinshi we. Umunota umwe imbere yawe nitwawugereranya n'imyaka myinshi we. Watubereye isabato nziza kandi uri mwiza ibihe n'ibihe. Umunota umwe imbere yawe bana we nitwawugereranya n'imyaka myinshi. Umunota umwe imbere yawe bana ugereranya n'imyaka myinshi. Umunota umwe imbere yawe bana nitwawugereranya n'imyaka myinshi. Umunota umwe imbere yawe bana nitwawugereranya. Imbazwa bana we watubereye bana we manuri mwiza manuri mwiza. Imbazwa bana we wino sabo watubereye manuri mwiza manuri mwiza ibihe watubereye
ngwino karibu mana yewe mana we yewe kala sibe shamunya bitangagiye nabi hafi yarafashwe shiramo gatoya nyabitanga yarafashwe nabi nanone kiba kibi nusome dans le fedan kukima fedan yaba
Zina ryawe rihimbaza. umugoroba utugiriye neza Rimwe na rimwe nzanyumisira. tukunezererwa uyu mugoroba Kimbwira ko ndi mu murongo. batabibonye ariko twebwe duhaye umugoroba Ashakura y'amaso y'Imana. Nasayisha. umugaragu wawe uhagurukije muri iki gihe ma Ariko wantatera umugongo. uyu mugoroba Ahora ni masoko bwanje. iwe yataguje nk'umunyantagara Kugira ngo karusinezaya n'urukundo. ijambo rikumvikana uzi guteguza ijambo Agasimano zikomeye. Ahindi nasira lambragaza. ni wowe Nila sinigrida dafari. Abima hosinagana. cyubahiro kibi cyawe teka Zina ryawe rihimbazwa Mana yacu. mwambika imbaraga ntabari Komeza uhabwe icyubahiro Mana. ibitangaza byawe Kora ibitangaza. bigaragarira mu ntagakazi ubwisa bwawe aribwo bugaragara aha hantu natwe turicaye imitima yacu yahagizwe kumva ijambo imitima yacu yahagizwe kukumva uyu mugoroba dufite amatsiko yo kukumva imitima yacu ifite amatsiko yo kugira ngo tukumve kandi icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen duheze Imana icyubahiro bukeya. Haleluya, haleluya, turahimbaza Imana iduhaye umugoroba mwiza nk'uyu. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe yaduhaye umunezero wayo tukaba twanezerewe. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Uwo bivuze kare yabivuze neza, amateraniro azapfira mu muntu agasubira agakirira muri we cyane kujya kuntu uza utaha ukavuga ngo amateraniro yagenze nabi, muri wowe biba byagenze nabi kandi pole sana, ariko ni muri wowe gusa. amen Iyo bipfa bipfira muri wowe, niyo bikira bikirira muri wowe. Ubundi amateraniro tuyakura imuhira, tuyasanga hano ntayahari, tuyakura mu rugo. Wavuye mu rugo rero ntayuzanye ntayo usanga hano. Ndashima Imana rero iduhaye amateraniro meza. Imana ihabwa icyubahiro. haleluya Ndabiyegereje mwebwe mwese, ndumva nuzuye umunezero mwinshi. Ababashije kwitaba, umuntu wese witavye uyu mugoroba ni umuhizi ku Mana. haleluya Wakoze ikintu cy'ubutwari kidasanzwe. Bandi ko barahekenya inyama, bandi bari mu tubare, abandi bari ahandi hantu runaka ko barajya umwaka ntibaza bawujya ahubwo uzutujya. Mwebwe rero mwabashije kumenya neza ko umwaka wabariye, ati dukeya dusigaye reka tuje gushima Imana. Imana ibaha umugisha. haleluya Abantu b'abagabo, Imana ibagirire neza. amen Turashima Imana rero yaturinze uyu mwaka wose tukaba tuwushoje turi mu buntu bwayo. Imana ishimwe. Turashima Imana yaturinze no mu buryo bw'umubiri, apana bw'umwuka ndaburangije, bw'umubiri. Nturuza bisi basababura amahoro mu mutima, akabona ko kuryama nta wundi muntu wicaye hanze akumva nta mahoro byomuhesha, akagenda agashaka umuzamu agashira ku rupango kubera ukuntu yabuze amahoro yo mu mutima. Gaca akumva ko umuzamu atari tosha, akagenda agashaka imitaha agashira ku rupango kugira gusa ngo basi ngo nibaza kuntera bafatwe na sirikwi, akumva ntibihagije. Gaca akavuga ngo ubwo wenda uyu musuma arashobora kuba azi kwiterera cyane akarenga uyu mutahe, uyu muzamu nawe akaba asinziriye ntibabyumve bose, agashaka imbwa, ndetse imbwa ikaze cyane ya yindi y'umusega izofata abantu ikabamara ntibamugirire nabi, akumva nabyo nta mahoro bimuhesheje kubera ko nta Kristo muri muri we. Akagenda agashaka umusekirite wo muri kampani uvuga ngo nibangirira nabi kampani wenda izishura, akagenda akazana umusiti wo muri kampani akaza agashira ku rupango ufite ya nkoni y'abasiti, nawe nyine akumva nta mahoro bimuhesheje, akaja gushaka umupolisi uhetse imbunda nta mahoro yobona kubera ko nta Kristo atunze. Navyo nyine bikanga, akavuga ngo uyu mupolisi nawe nubwo afite imbunda yosinzira, akaja gushaka kamera gazungurutse urupango, akuzuza gusa uko arashaka sekirite ngo ariko yoronka amahoro, ariko azarinda apfa ntayaronse. Ariko twebwe dutunze Kristo muri twe. haleluya Duheze Imana icyubahiro. haleluya Haleluya. Shima Imana yaturize umwaka, nta musiti dufite ku rupango, nta mupolisi uhari, nta mbwa, nta na kamera, nta mitaha iri ku nkuta, nta kintu na kimwe. Iraturinda bugaca bukira umwaka ugashira, umwaka urarangiye. Imana yabikoze. Imana ya Israheli ihabwa icyubahiro. haleluya Wenda wowe wo kwikomeza, wenda wowe ufite imbwa y'umusegi muhirizi kurinda, cyangwa ufite umusiti cyangwa umusirikare,
kare jewe iwanje ndi gutyo n'Imana yandinze uyu mwaka wose. Hallelujah. Duhaze Imana icubahiro. Hallelujah. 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 Mana ya Israheli habwa icubahiro. Nta makuru yo gushima nateguye uyu munsi turi buganire. Tuzohurira nayo muri Karumeli, Roseti, niko Rowiti, Ronef. Dufite igikorane cy'amashimwe cyitwa ngo gute Thanksgiving. Nugushima Imana kubyo yaduhaye. Nibwo tuzovugana amakuru yo gushima. Ariko uyu munsi wa gatatu ni Roseti. Uyu munsi ndateguye ijambo tuganira kubera ko narizi ko gatatu ari ak'abasore. Nateguye ijambo ry'abasore nyine. Kandi ryari ringizemo igihe nkavuga ati umunsi Imana izomfasha bakampa gatatu. Nukuvuga ijambo nariteguye hamaze nk'amezi nk'atanu. Bavuga ngo umunsi nzofatisha abasore bo mu gisagara nzobabwirira ijambo. Umunsi nzofatisha abasore bo mu gisagara nzobabwirira ijambo. Uyu munsi rero ndose opportunity sinoje kubabwira amashimwe murayazi ndababwirira nyine. Gusa icy'ingenzi nguhaye muri uyu mugoroba ndagusaba ngo Satani ntakuriganye atume utumva amashimwe y'Imana muri uyu mwaka, atume udatahura icyo Imana yakoze, ugitahure umenye neza ko uyu mwaka wose ari Imana yabikoze. Bijya byose umenye neza ko ari Imana yabikoze. Hari ikintu Satani azatera mu bantu akagutuma kwegeranya amashimwe. Wenda umwaka utangiye waravuze ngo ma uyu mwaka uzofasha inkorera iki ukageza 5 cyangwa 10. Hanyuma Imana ikaba yarakoze 3 cyangwa 4 cyangwa 5 n'ibindi ntiya binaniwe iracyabikora. Wakwegeranya amashimwe ngo uvuga ngo ubu nyine ngo sindi bushime ngo kubera ko yakoze iki ngo ariko iki ntiragikora reka ndindire n'iki gikore nzobona gushimira rimwe. Ubwo n'uburiganya bwa Satani. Ko n'uburiganya bwa Satani uyu mwaka ntakuriganya ngo uje muri gahunda zo kwegeranya amashimwe ushime kubyo Imana yakoze, ibyo itarakora izobikoresha no dusubira ushime. Kuragira sanga iwanyu ninga ni wandika ngo uzoshima no kurinda ukandika ngo urashima pastor azobikwima. Reka kwegeranya amashimwe ubanza uhagacira icyo Imana yakoze nibwo izokora n'ibindi biri imbere. Ijambo ry'Imana ryo gushima byari iryo ry'uyu mwaka Imana ibaha umugisha. Hanyuma ijambo nateguye turi buganire uyu munsi riri mu Mubwiriza 12. Ni ijambo ndango nta muntu utarizi, habe nubwo ntorisoma murarizi mu mutima. Mubwiriza 12 haravuze ngo uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera, ubwo uzaja uvuga uti sinejejwe nabyo. Izuba n'umuco n'ukwezi n'inyenyeri bitarijimishwa n'ibicu bitaragaruka, imvura ihise. Ni igihe abarinzi b'inzu baba bahinda umushitsi kandi intwari zikunama n'abasi bakarorera kuko babaye bake, n'abarungurukira mu madirisha bagahuma kandi imiryango yerekeye ku nzira igakingwa. Amen. Turaganira ijambo ry'Imana umwanya muto baduhaye. Ndashaka ko hagira umuntu umwe cyangwa 2 bumvira ijambo kandi rikabafasha. Mukunze kumva mbivuga kubwiriza si ugushaka ko abantu 10 bakizwa, si ugushaka ko abantu 20 bumva, si ugushaka ko ino kibanza cyose cyuzura ngo mwumve. Jewe gusa umwe cyangwa 2 kuri je baba bahagije bagapfa kumva icyo Imana yashatse kuvuga muri uwo mugoroba. Turaganira ijambo rivuga ngo nukubera iki Imana dusaba kwibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwacu. Ndashima Imana ko uyu munsi hitavye abasore bangana gutya. Imana ihabwa icubahiro. Hagize abasore bangana gutya bahindutse bohindura n'igisagara. Aba barakwiye. Nukubera iki bikwiriye, nukubera iki bikenewe ko umusore yibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwe. Nukubera iki bikenewe ko wakwibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwawe, apana mu y'ubusaza, apana no mu yo mu bwana, mu minsi y'ubusore bwawe. Nukubera iki bikenewe ko wakwibuka umuremyi muri iyo minsi. Gusa nkunda kuvugira ijambo uko byaba bimeze kose, uko byaba bisa kose, ubusore buza bwicuzwa. Uzobwicuza uko byagenda kose. Tuzobura 5 cyangwa 10 cyangwa 20 uzicuza mu busaza utakoze mu busore. Ariko basi uzicuze biki ibindi byishu bitunganye. Asante. Mpamvu uyu mwanditsi yanditse, umwanditsi w'iki gitabo ni Salomo
ko ndabona bidakenewe cyane ko nja muri ibyo bintu kubera ko umwanya ari muto kandi sibyo by'ingenzi cyane. Umwanditsi w'iki gitabo ni Salomo. Uyu Salomo ni umunyabwenge cyane, muramuzi, Bibiliya ikunda kumugarukaho kenshi, ukuntu yari umunyabwenge, ukuntu Imana yamuhaye ubwenge, murabizi cyane. Yaririmbye indirimbo 1005, aca imigani 3000, muzobyiga nimuja kuri Bibiliya, nta mwanya mbifitiye. Hanyuma nzobivugaho ngarutse, reka mbireke. Ni ukuvuga ngo impamvu umusore agomba kwibuka umuremyi akiri umusore agifite imbaraga, afite iyo myaka y'ubusore, ikintu cya mbere ni ukubera ko mu gihe cy'ubusore nicyo gihe ubuzima budusaba icyerekezo. Nicyo gihe ubuzima bwawe bugusaba icyerekezo. Ni ukuvuga ngo iyo ugeze mu gihe cy'ubusore ubuzima buba bukubwira ngo wa musore we duha icyerekezo, twerekeze he, ukeneye ko dukora iki, ukeneye ko tuba iki, kubera ko icyuri cyo mu busore bwawe nacyo uzoguma ngo mu busaza bwawe. Ubusaza bwawe buzosa uko wari usa mu busore bwawe. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Ni ukuvuga ngo ushije orientation y'ubuzima bwawe mu busore bwawe tuzogutora uri umusaza, ahubwo mu busaza uzicuza Cyane. kugira rero ngo wirinde kwicuza ni ukubasha gutora umurongo muzima mu busore bwawe. Ndakwibutsa yuko kankwibutsa kino kintu, kuba uri umusore none ibyo uhaye ukorera mu busore bwawe ntiwibaze ngo biri kuri buriyo. Muri bukiyo turi gukora examen mu ishuri, nta musore wo muri iyi myaka wo butarize utarageze mu ishuri. Iyo uri mu ishuri uhakora examen uza ufata urupapuro rumwe rwa buriyo ukandikaho, ukaguma wandikaho ibyo wibutse, ukandika ibyo wibutse, ukandika, hanyuma wamara kubona amajibu meza ukabona gutora urupapuro rwa propre, ukabona gushiraho amajibu y'ukuri. Muravyibuka? Ndakumenyesha yuko ubusore bwawe si buriyo, si buriyo, ni propre. Niba wandikaho ibitari byo wafashe 0, niba uhaye ukora ibitari byo wafashe 0, nta bundi buzogaruka inyuma ngo ni propre ari gukoreramo bizima. Niba uhaye ukora ibipfuye kurandika kuri propre si buriyo. Yego. Ntiwibaze ngo hari ubundi busore buri inyuma, nimba ubwo ufite uyu munsi wabumariye mu busambanyi hari ikintu muri mu kwita ngo ni ukujya ubuzima. Nimba kujya ubuzima uhaye uburira mu busambanyi kurandika kuri propre si kuri buriyo. Niba ugiye mu nzoga uri mu gufata ko kugashiramo na whisky kugira ngo titukubone, kurajya ubuzima kandi kuraburira mu busore buri propre butari buriyo ngo urashanyura wandike kuri propre. Niyo original. Amen. Ubusore si bubiri, ubusore ni bumwe. Ubundi umuntu agaza mu busore uba uri muri rompoye. Rompoye murayibona, uyizunguruka rimwe hanyuma ugafata direction iyo ushaka kuja. Iyo uhushije ukaje utari kuja kugira ngo ugaruke biragusaba kubandanya. Igihe uzohurira n'ahandi hantu wakatuga ukabona kugaruka bizogutwara igihe rero kugira ngo wongere ugaruke usubire mu murongo nyawo. Mugihe rero ukiri umusore, mugihe rero ugifite izo mbaraga, mugihe ugihagaze muri rompoye ugifite amahitamo yo guhitamwo bizima, bihitemwo neza utarahusha. Bundi umuntu waje uja mu Kamenge ari muri rompoye Kotebu uyiheza ukazunguruka ukisanga wije muri riza muri ville kugira ngo usubire ugaruke urakomeza ukatira kuri top 1. Murabona ko ari ho gukatira. Kera wataye. Wenda mu buzima kuva muri rompoye Kotebu ugera hara kuri top 1 ubiharure ko bizogutwara nk'imyaka 10. Igihe cyawe kiba cyapfuye ubusa. Fatiranya amahirwe y'ubusore bwawe ukiri muri rompoye utarahushize. Haleluya. Yesu Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Usara ko uragusaba icyerekezo. Icyerekezo. Twerekerehe dukora iki? Turi mu biki? Duha ibyo dukora. Duha ibyo dukora. Niko ubusore buhaye bukubwira. Niko ubusore buhaye bugusaba. Abakobwa muri hano muraho neza? Mumeze neza? Ibintu byose biza biherera muri tabirenze. Niko bubu bari mu kuvuga ngo ntabirenze. Uzomenya neza ko birenze. Umunsi uzobyuka ugasanga ntukiri umukobwa, ugasanga ntiwabaye n'umugore, ugasanga nturi n'umugabo, nibwo uzomenya ko bijya byari birenze. Uri mu gukora ikintu cyose ngo ntabirenze, wagira guca ngo ntabirenze, ngo se ngo nikiki ntabirenze, uzomenya neza ko birenze. Uzomenya neza ko bidasanzwe, uzomenya neza ko hari ibirenze. Umunsi uzobyuka ugasanga ntukiri umukobwa, ugasanga ntiwabaye n'umugore, ugasanga nturi n'umugabo, uzomenya neza ko bijya byari birenze.
hariho bitoya usuzugura ukora ukumva ko ntabirenze, kumva ko ni ukuri birarenze. Hariho umunsi uzomenya ko birenze. Muri ako kanya rero ugifite amahitamo, muri uwo mwanya ugifite opportunity, uwo mwanya uzaza umusaruro, uwo mwanya uzaza umusaruro ukoremo byiza, uheze ubuzima bwawe icyerekezo. Ejo uzove nk'umugore mwiza, ejo uzove nk'umugore mwiza uhesheje papa wawe ishema na pasiteri wawe ishema, nawe ubwawe wihesheje ishema. Ni mu gihe uzumva ko ibintu byose birenze, apana ngo ntabirenze, birarenze. Wa musore we uzomenya ko hariho ibirenze, uzomenya ko birenze mu gihe nawe uzisanga warataye icyerekezo. Ni ukuri niba nturashaka tuvuga kuri umusore, mu gihe uzaza uja gutreta ugiye gushaka umukobwa bakakubwira ngo uriya ni umwanzoga, wagenda ku wundi ngo uriya muhungu we ngo sinzi ukuntu azamera ngo azayi, ni ukubera iki? Hari ibyo wafashe ko ari ntabirenze. Banza wumve ko ibintu birenze, tugira ibyo usuzugura mu buzima bwawe. Ubundi ibyo wasuzuguye nibyo byakumaza imbaraga. Ibyo wasuzuguye, ibyo wahaye agaciro gake, ibyo wabonye ko bidakwiye ukumva ko ari ntabire, ariko ntabirenze, ntabirenze. Imana itubabarire. Haleluya. Mugende mwirinde ntabirenze, mugende mwirinde ngo ntabirenze. Ni ukumva ko kuba wamwoye agaprimus kamwe ukumva ko ntabirenze, ejo uzomwa tubiri, ejo bundi umwe dutatu usange byarenze. Uzosambana rimwe, usambane kabiri uvuge ko ntabirenze, umunsi ugira gatatu uzotahana sida. Icyo ngicyo wumvise ko ari ntakirenze ucihorere, nicyo cyakumaza imbaraga. Amen. Nicyo kirenze. Ugume wibuke ko nakubwiye ko ubusore nta buriyo bufite. Aho muri ntabirenze ni muri original kurandika. Ku ishuri tuza twiga muri pedagogy bakatubwira ngo umwana azavuka ameze neza. Ibiza bimwica n'abaturanyi nabo bibana, l'enfant est naturellement bon mais il est corrompu par l'entourage et quoi tout. Nawe ubusore bwawe burashobora kwicwa n'urugomo rw'abo mujana, urashobora kwicwa n'abo mujana. Usuzume abo mujana, usuzume n'abo mubana, usuzume abo muhorana, usuzume uzuka muri kumwe, abo mwiriranwa n'abo murarana. Urashobora kuba wari umwana mwiza pe, ariko kubera ko bakubwiye ngo ntabirenze, bajya mujana bakakubwira ngo ntabirenze, ukumva ko ntabirenze, waruha nawe ukisanga wabaye nkabo. Ibintu ni bibiri, nibatagucura wowe nutabacura bo bazogucura, nutabahindura bo bazaguhindura. Uhitamo inshuti nzima, abo mushobora kubana muri 2026. Usuzuma abo mwari mubana, nubona badakwiriye ubareke. Niba uzakujana muri ntabirenze uzobareke. Haleluya. Ugenda uhitamo inshuti nzima mujana muri 2026 zishobora kuguheza icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Amen. Ubundi birakenewe ko umuntu ajana n'abantu bamusumbije ubwenge. Ushaka inshuti zigusumbya ubwenge, kuko uzogerageza uzoshiramo imbaraga kugira ngo uzamuke uhure nabo mu nganya ubwenge. Ariko uzana inshuti uruta ubwenge, urusha ubwenge, ntaho uzoje uzoguma. Ahubwo basi bazozamuka bagusanga, ariko nawe uzoguma. Ahubwo byiza nuko woshaka abakurusha ubwenge kugira ngo bakwigishe. Asante. Nababwiye ngo impamvu tugomba kwibuka umuranyi mu minsi y'ubusore bwacu ni ukubera ko ari cyo gihe ubuzima budusaba icyerekezo. Muri uyu mugoroba ndagusaba ngo uheze ubuzima bwawe icyerekezo. Iyi 2026 uheze ubuzima bwawe icyerekezo. Iyi 2026 ufata icyerekezo kizimuha uhaye ubuzima bwawe, kuko uracari muri Roma. Numara gusohoka muri Roma bizokugora kongera gutora umurongo muzima. Gusohoka muri Roma ni ukwinjira mu myaka y'ubukure, ni ukuva mu myaka y'ubusore. Cyo nicyo gihe ubusohotse Roma, kongera ngo ugaruke mu myaka y'ubusore usubire ukora ibyo watakaje ntibikunda, ahubwo bikora ubu nyine ukiri umusore. Haleluya. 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 Sinzi ko ibi mpaye mvuga muhamubyumva cyangwa mbihindure. Nukuvuga ngo ikigira kabiri gituma two kwibuka umuremyi mu minsi y'ubusore bwacu, ni ukubera ko ari cyo gihe tuba dufite imbaraga.
ubu nyine abasore twokwihuza ngo tukavuga ngo tugiye gukora kino kintu runaka gisaba imbaraga tico tunanira ariko muzehe nubwo bo kwiteranya ari abantu na 5 cyo bananira na 10 cyo kubera ko nta mbaraga bafite ariko mu busore nico giufite imbaraga direction maze guha ubuzima bwawe izashobozwa n'izo mbaraga ufite kubera ziracari nyinshi uracari umusore izo mbaraga zawe Imana irazikeneye izo mbaraga zawe Satani arazikeneye izo mbaraga zawe n'isi irazikeneye umubiri wawe urazikeneye habe n'abavyeyi barazikeneye zikoreshe rero ivy'ubutwari zikoreshe neza uzikure mu bintu bitari byo haleluya wumva ko imbaraga zawe ari z'agaciro wumva ko imbaraga zawe ugomba kuzizaza umusaruro wumva ko imbaraga zawe ugomba kuzikoresha iz'umusaruro bizagutunga mu gihe utazoba ukizifite umwanditsi yanditse hano aravuga ngo mu gihe ibi bitugu bizaba bitarunama numara kunama ibitugu amaso yaranogotse amenya atagikwiye mu kanwa sico gihe uzokorera umuremyi sico gihe uzokorera umuremyi uzamukorera ugifite imbaraga zikwiye haleluya umuremyi uzamukorera ugifite imbaraga zuzuye nizimara kuba ibice uzicuza ndakurahirira ukuri neza yuko mu gihe Imana itaragushira mu rubanza ikubaza icyo wakoresheje umwanya wawe ikubaza icyo wakoresheje imbaraga zawe ikubaza icyo wakoresheje buri kimwe yaguhaye mu gihe Imana izoba itaraguhamagara ngo ikwicaze ubusore bwawe buzogushira mu rubanza amen ndabisubiramo haleluya mu gihe Imana itaragushira mu rubanza ngo ikubaza icyo wakoresheje izo mbaraga zawe ubusore bwawe bwite ubusaza bwawe buzokoza ngo ese ukiri umusore wakoze iki kuri mu kutubwira ngo wewe ngo ntiwosirimba ngo imyaka yaragiye ukiyifite wakoze iki kuri mu kutubwira ngo ibyo muhaye mukora ngo twebwe ngo tukaba tukibikora ngo byararenze igihe byari bitararenga wakoze iki ubusaza bugushire mu rubanza bukubaza Imana izoza gukubaza rigira kabiri ya nyuma ubusaza buhaye bukubaza kuri mu gusara usaraha ngo ibi nivyo abasore nti tukibishoboye ukibishoboye wakoze iki yego ubwo n'ubusaza buzobikubaza apana Imana izoza kubikubaza nyuma ugishoboye ugifite izo mbaraga ugifite uwo mwanya ugifite wakoze iki niki wakoze imbaraga zawe wazishoye muki imbaraga zawe wazikoresheje iki imbaraga zawe wazimariye muki mu gihe wari ukizifite apana Imana ubusaza bwawe abana bazokucaza bakubaza ngo asa papa kuri mu kutubwira ngo ndidukora abantu tugishoboye igihe wari ushoboye dushirire hano niki wakoze wewe kuri mu kutubwira ngo ndidukora nta mbaraga ugifite igihe wari ugifite imbaraga twereka ibyo wakoze ubibure kubera ko umwanya wawe umariye muri takataka yego tacho ukoresheje abana bakwibarize bakwicaza bakubaze kuri mu kutubwira ibintu wowe ugishoboye wakoze iki imbaraga zawe zishore mu z'agaciro imbaraga zawe zishore mu bifite umumaro mu buryo n'abana uzababwira ngo basha nubwo muhaye mubona shaje kiri kamwe nakoze ibi nibi kiri kamwe dore ibyo nubatse kiri kamwe dore ibyo nagezeho kiri kamwe dore ibyo nakoze haleluya ariko uzobabwira bakora iki nawe ntacyo wakoze uzobigisha iki nawe ntacyo wagezeho fata umwanya wawe ukiwufite fata imbaraga zawe wowe ukizifite uzikoreshe iby'agaciro kugira ngo ejo hawe heza tukishire mu rubanza wenyine kugira ngo ejo tukishire mu rubanza wenyine kugira ngo ejo tukishire mu rukiko wenyine wiburanya murashaka kwicuza ibintu byinshi kuko hari igihe uzicuza ukumva ko hari abantu wahaye urukundo batari barukwiye hari abantu wahaye amahirwe batari bayakwiye hari abantu wizeye batari babikwiye hari ibintu uzicuza byinshi ariko basize ushoboye kugarura bigarure uzicuze bike amen kwicuza uzicuza ariko gabanya kugira ngo uzicuze bike mwanya bampaye urarangiye zari bikiri byinshi ariko kanongereho kimwe basi Bwana sifiwe haleluya hariho ibintu byinshi byifuza ko byodukoresha byifuza ubwo busore bwawe byifuza izo mbaraga zawe zifuza byinshi kuri wewe Satani arifuza kugukoresha nkuko nabivuze kare umubiri urifuza kugukoresha isi irifuza kugukoresha na Satani nuko ibintu byifuza izo mbaraga zawe ni byinshi ariko
heza ubuzima bwawe Kristo nk'umusore wamenye Imana. Heza ubuzima bwawe Kristo nk'umusore wamenye Imana, kugira ngo Imana iheze ubuzima bwawe icyerekezo kandi kizima. Kugira ngo Imana iheze icyerekezo ubusore bwawe kandi kizima utazicuza, kuko wowe niwihitiramo uzahitamo nabi, ariko nureka Imana ikaguhitiramo icyerekezo cy'ubuzima bwawe uzabaho neza kandi uticujije. Hallelujah. Nureka Imana ikayobora ubusore bwawe, nureka Imana ikakuyobora mu byo utekereza, ukareka Imana ikakuyobora, nukuri tuzicuza mu busaza bwawe. Uheze Imana amahirwe yo kukuyobora, ubwira Imana ngo Mana ndagusabye muri uyu mwaka nyobora, yobora ubusore bwanje, yobora ushaka ko nkora iki, ushaka ko nzavamo iki. Imana iguhitiremo icyo ushaka kuzabaco, kandi uzosanga yaraguhitiyemo neza. Uzosanga Imana yaraguhitiyemo neza, uzosanga Imana yaraguhitiyemo neza. Ndakurahirira izina ry'Imana ntabwo uzicuza. Amen. Niba hari ibyo wishe muri 2025 uracyafite amahirwe. Niba hari ibyo wakoze nabi, niba hari ibyo wagendeyemo bitari byo, niba hari ibyo wakoze bitari byo, haracyariho amahirwe yo kongera gukosora, ugaheza ubusore bwawe icyerekezo. Nukuri nturarengerana. Niba hari ibyo wononye, haracyariho amahirwe yo kubasha kongera guha ubuzima bwawe icyerekezo. Amen. Haracyariho amahirwe, haracyariho amahirwe, haracyariho amahirwe. Kiza kibi kibazo nuko utazumenya ko hari ibyo wabuze, nuko utazumenya ko hari ibyo ukeneye. Wowe ubwawe tuzi n'ibyo ukeneye, ariko niba ubizi neza uramenya aho byapfiriye uhakosore, winjire muri 2026 uri uwundi muntu musha. Winjire muri 2026 uri uwundi muntu musha Kristo yishimiye. Mureke kuvanga, muba abaririmbyi beza Imana yishimiye, muba abasore beza Imana yishimiye, kuko Imana nziza ikunda abavanga. Bibiliya iravuga ngo nzokuruka kuko utakonje kandi ntushuhe, basukore kimwe. Akazu yazi Imana ntigakunda. Niba uri umuririmbyi uhebane n'icupa, niba uri umuririmbyi uhebane n'ubusambanyi, niba uri umuririmbyi uhebane n'ibindi byose, kugira ngo uve nk'umusore Imana yishimiye. Nukuri Imana idufashe tubasha kuvamwa abasore Imana ikeneye, tubasha kuvamwa abasore Imana yishimiye, tubasha kuvamwa abasore bazokorera Imana mu gihe abasaza bazoba bashaje, mu gihe abasaza bazoba batagihari. Tubashe kuvamwa abasore bashobora guhagarara mu cyuho mu gihe ababyeyi batagihari. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze. Hallelujah.